Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita han ikalima nga Domingo han pagkabanhaw. Ako, Hinapolyon Ruedas II, usa nga ministro han Archdiocesan Shrine of Santo Niño, para hanyana ha gospel power hawaray-waray. Pakalakat na niya, nagsiring Jesus, yana ginihimaya na an anak han tawo, ngan ginihimaya ang Dios dida haiya. Kung ginihimaya ang Dios dida haiya, ginihimaya liwat hiya han Dios dida haiya kalugaringon. Ngan iya dayon hiya paghihimayaon. Mga anak ko, kaupod pa ako niyo hindiri nala maiha nga panahon. Mamimiling kamo haakon, ngan sumalahan akon ginsiring han mga Hudiyo. Diri kamo makakadtuhan akon kakadtuan, sugad man liwat ginsisiring ko ini haiyo. Gintatagan ko kamo hinbag-o nga kasuguan, pagsihigugma ay kamo, sugad nga ginhigugma ko kamo. Pagsihigugma ay liwat kamo, tungod hini, mahihibaro ang nga tanan nga mga tinun-an ko kamo kun magsihigugma ay kamo. Didahansyahan nga duha nga bersikulo hanyana nga ebanghelyo, kita ginsumatan han 5 ka beses nga gintagan hin kadayawan an amay ug an iya anak nga Jesus. Pero an kadayawan daw nasusubay tikang han ebanghelyo kun haaton balikad an kanan kalibutan pag-intindi partihito. Waray ini kalabutan han mabinungahon nga pagkaada hin puder. O waray gihap ini kalabutan, kung hitaas ba ang ranggo o diringani pakakuha hin mga puntos, pinaagi hin rumba nga an pinabasihan an kanan kalibutan surundon, ug ini diri nakakaiwas hin pag-abusari, ngan maraot nga ginawian, kundi an tugbang nga kadayawan ni Jesus ug han amay ini. May tungod nga iginpakita nga paghigugma nga iginhalad hinusa nga kinabuhi para han iba nga mabuhi. Hamatahan kalibutan an kan Jesus paghalad dan iya kalugaringon nga kinabuhi didto ha Kalbaryo daw sugad hin kapirdihan og kaarawdan ngan kawara hin dignidad. Pero an kalibutan diri maaram nga an kanan Dios poder nagios didahan kamaluya ug pwede madaog. An kamatayon ni Jesus nagdayaw han iya amay, tungod kay ini iginpahayag ang timos ug dako nga paghigugma nga nakakatubos. Ang tawhanon nga kasing-kasing nga natugot han paghigugma han Dios nga tumubod ug naghatag hin kapawa, kalipay, paglaom ug inspirasyon para haiba ug nagpakita hin kadaugan maski ano an mahinabo. Ngan waray bisan hino iton magpapakaraot ngan makakatarhog para maagaw an kadaugan tungod kay ito Dios non. Ginoo Jesus, tugwayi kami nga kumita kami han mga butang nga gumataw habawbaw han dirila an kahiladman. Buligi kami nga tumapod kami han kanan Dios kaburutan, ngan an mga paagi nga diri maiiba haamon. Amen.